الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема кколаан букӀизе «ГӀуламау варасатул анбия» абун. Жакъа тукки сункун букӀун, гьединанго цинги гӀадамазе дарсиде рачӀизе захӀматаб къуги букӀун, ай захӀмалъи нилъер иманалъул халабунх. Гьелъ нилъеца нужее по ходу тема хисулеб бу. Тема «Куллу мамнугӀин маргъуб», кинабниги гьукъараб жо бокьулеб букӀулин абун. Нилъее гьелъе мисаллъун чӀула СССР-алъул заманаялъ дин гьукъараб махалъ кинаб гӀадамазул гӀишкъу рокьи букӀулеб ан диналде. Цо русулъе цо цӀаларав чиги вачӀун гьев чияс вагӀза гьабулеб бугунани, сордо инагӀан хераби хасго гьесда аскӀор гӀенеккун чӀелан щибго гъафлат макьу гьезде бачӀичӀого. Гьеб букӀана гъозда жаниб букӀараб рокьи. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсулеб бу: «Куллу мамнугӀин маргъуб», кинабниги гьукъараб жо бокьулеб букӀулин абун. Гьелдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола: «Куллу жадидин маргъуб» абунги, кинабниги цӀияб жо бокьулеб букӀулеблъи, цӀияб жо. Гьелъ рес гьечӀо бокьараб жо, дуниялалда хурхараб букӀа, диналда хурхараб букӀа, гъобги цӀия-цӀияб букӀичӀого. Нижеего цуяц цебегӀанго санабаз бицараб ккола, нецаяб кин халкъ исламалде ахӀилеб абун тӀехьалда рехсунги вугеб мисал, жив хъутаналаса магӀарухъе вачӀулаго, жив цо русулъ рещтӀулаанила гӀемерисев, гьеб русдал дибир жинда кида рещтӀаниги хабал гӀазабалъул бицулев ватуланинав. Цо-цо кьор-кьор хӀурензабазулги бицизе бегьиларищха? Кидаго лахӀтуялъулги лъун гӀадамал хӀинкъизаризеги бегьуларо, кидаго чи жинца хӀурензабазул бицулев вукӀун, алжаналъул гӀуразул бицулев вукӀун, цо пуланаб сунатаб как банани киналго мунагьал чурулин абун бицулев вукӀун, таргъибазде гӀадамал тӀамун хьулазде, гъодина хӀинкъи кьечӀого гъозие ричча-рихъанти гьабулевги вукӀине бегьулар. Инсан жив вукӀиго кваркьада боржулеб хӀинчӀ гӀадинасев чи, таргъиб хьул лъеги къварагӀулев жиндие, таргьиб хӀинкъи кьеги къварагӀулев жиндие. Гьел «куллу мамнугӀин маргъубин» абулеб, кинабниги гьукъараб жо бокьулеб букӀулин абухъе, цебе ниж гӀисинаб махалъ коммунизмаялъул ахир бугониги, Къуръан гьеб букӀана гӀака кьун бусизе щолареб жо. Гьединанго чанго чи вуго жинца ИхӀя гӀулумуддин гӀака кьун жинца бусарав, гьединанго цоги-цогидал фикъгьиял тӀухьдул жинца гьеб багьа кьун русарав, ще, дов заманиялъ гьелъул къимат букӀиналъ. Тадрис, гӀелму малъи, гьединанго гӀелму тӀалаб гьаби, гьеб заманаялъ условияби щибго букӀичӀо, амма жодоца цӀалулан, жиб-жиб дарс хъвалан. Ниж Хасавюрталда ругел заманаялъ нижеца цӀалулеб букӀана тӀехь Маракъил ГӀубудият абун, цинги тӀехь Бидаятул Гьидаяталъул шархӀ лъабго чияс цадахъ. Цонигиясул тӀехьги букӀичӀо, доб бугеб тӀехьги букӀана, цогиясул тӀехь досухъа, дов цадахъ цӀалулесул инсуца жиб бачӀараб нижехъ. Гьелъ гъоб тӀехь хъвазе кколан, гъоласан дарс хъвазе кколан жив-живас, гӀедегӀун хъвазе махщелги гьечӀого цин гьас гьанибе цӀан, дос дубе цӀан, гьеб куцалъ букӀулан доб тӀехь. Гьанже хадув щвана цо балъго кьабун бахъараб, доб ккунани чи жани тӀамулеб жоги доб кьабиха, доб тӀехь. Гъодинан кьабулез кьабураб Маракъил гӀубудият, цо жижи-гижараб, жуба-гъубараб, цинги щакъиялъ кьабураб. Ну доб щвараб маха ниж рукӀана цо кутакаласан кӀудияб цо сайгъат щварав чиясул мисалалда руххун. Гьединаб букӀана тӀухьдуздехун бугеб рукьиги гӀишкъуги. Гьелъ умумузул библиотекабахъе балагьидал, хасго чӀехӀиял гӀалимзаби МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи вукӀа, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи вукӀа, гъозул тӀухьдул нилъеда ратула обложкаялъе кожа хӀалтӀизабураб, ай бищун лъияб кожа. Гьеб заман бу гъозул чангиясул тӀаждада рукьи базе, рукьи жодода хамил батулеб букӀинчӀеб заман. Амма жодоца тӀехьалъул обложка лъикӀаб гьабулаан, ще жал рукӀиналъ гӀелмуялъул къиммат жодое бугелъун. Жакъасеб къуялъ кинабго жо гьарзалъанагӀан къиммат хулеб букӀин халабун, скотчин буго, гьеце цугидал батӀа-батӀиял клёнкаби ру тӀад кквезе кӀулеб, нилъеда чанги тӀухьдул ратула тӀутӀурал нахъас. Нижго хӀежалда ругеб махалъ, цо вали-шайихас цо цӀаларасда цебе гъосул тӀехь ккуна тӀутӀу-хъухъураб, гьадинищила гӀалимчиясул тӀехь букӀулеб абун, ниж ГӀарафаялда ругема. Гьелъ яргъихъ балагьун лъала рагъухъан, машинаялъухъ балагьун лъала шофёр, бих-биххун улеб машин бугони цо чиясул, махул куналъ телалъ бухь-бухьараб, гайка-болтал базе кколеб бакӀалда гъо махул кумалъ бухьараб, нилъеда лъала гъов чи права бугониги шофёр гьечӀевлъи. Гурищха? Гьелъ тӀухьухъ балагьун лъала щив? ТӀухьухъ балагьун лъала цӀаларав чи. Гьелъ нилъер умумузул тӀухьдул сверун-тирун гӀемерал шурухӀал хъван цӀун батула. Жакъа гӀемерисел тӀалибзабазе бугеб минус буго, гъозул тӀехь батула гьанжего-гьанжи эбелалъ гьабураб лъимер гӀадинан сунатго гьабичӀеб цӀок-цӀокараб. Гъолъ бихьизабулеб бу, кинаб гъов чиясул рукьи бугеб гӀелмуялде. Амма цо машин бусаниги гъос, яги сайигъат гьабуниги тӀуцебе, жив-жив чияс жинди-жиндида жаниб бугеб жо цӀерда цебе загьиралде бахъила. Жанисан бокс букьулесул печаткаби рукӀина хьвагӀулел. Маймалакал рукьулесул, животный мир букьулесул маймалакал рукӀина хьвагӀулел. Агрономлъиялде гьетӀарасул цӀибил букӀина хьвагӀулеб. Дин букьарасул динги букӀинарищ гьавуба, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммаду Расулуллагь абун. ХӀакъикъаталда жакъа къуялъ бугеб унти бу нилъеде ккараб, нилъеца гӀелму лъай второй, третий, четвёртый планалде бахъи. ГӀелму, ще Аллагьас бетӀер лъураб къаркъалалда бищун тӀад, щегурелъидал гӀакълу жиндилъ бугеб букӀиналъ, жиндалъун Халикъ БетӀергьан лъалеб букӀиналъ, цинги ургъизе фикру жиндилъ хӀалтӀулеб букӀиналъ, гьанже вачӀун цуяс замана хисанайин абун, доб замана гъайда дурила, нижехъа цуялъ абуланила дир рукьулев мунагелинаги абун, бетӀер хӀатӀазул бакӀалалъун хӀатӀал, гъуждул бетӀералъул бакӀалда лъунани, нилъеца гъов чиясда цӀудуравин абуларо, цӀудураз цо-цо гьагаз гъов цӀакъав тӀукӀавлъун рикӀкӀаник. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб, нилъер умумуз ахирасеб кьунги тӀехь бусулан, тӀехь бусулан, ще тӀухьухъ балагьун лъала чи, цӀулал устар лъала гӀащтӀиялъухъ балагьун, балазул цӀураб гӀащтӀиги бугони гъосул, кьватӀелазул цӀураб гӀуркьги бугунани гъосул, нилъеда лъала гъов чиясул хӀалтӀиги гъолда релълъараб букӀулеблъи. Гьелъ цинги тӀуцебесеб эргаялда дин гьукъараб заманаялъ рукьи букӀулан тӀухьдуздехун. КӀиабилебги, нилъеда лъазе ккола нилъер умумузе щвараб гӀелму учузго щвечӀеблъи. Жакъасеб къуя щиб бугеб? Цо къу бу нилъер ту ккечӀого бугеб, жакъа къу теха, жакъа къу. Ту ккечӀого бугеб. Нуеца халабе, нилъер умумузул заманаялъ тӀубараб хаселго бугичӀищ ту ккечӀеб? ТӀубараб хаселгоха. ТӀубараб хасел ту ккечӀеб букӀана. Я газ дозул букӀичӀо, амма ретӀун чӀехӀиял тӀингъалги дол какде хьвадула. Гьелъ цо данделъиялда кӀалъадулаго, Дагъистаналъул муфтияс гьабураб кӀалъаялъулъ ккола, цинги Инху цояс вагӀза гьавун буго, дос абун буго ахир заманаялъул гӀаламатасан гӀеларищин жив нужее дибирлъун кке. Цебе умумузул замане кӀиго ряд цебесеб кьабун цӀун гӀалимзабазул букӀуланин бицунила, кӀиго ряд кьабун цӀурабха. Гьеб цохӀо Инху букӀараб жо гьеб гьечӀо, гьеб ккола жиб-жиб Дагъистаналъул русабалъ букӀараб жо. Ще, нилъер умумул рукӀана гӀелмиял чи, лъай бугел чи. Гьелъ коммунистаз чанго тӀехь бухӀаниги, къватӀиб буххун бичаниги, балагьараб маха Дагъистаналда жаниб бугеб махтӀутӀалъухъ балагьараб маха турун хварабги гьабги добги гъобги малъичӀого, Дагъистаналда тӀаде щакъи къаламалъул тӀухьдузул рукописазул цӀад бараб хӀал буго, цӀад бараб хӀал буго. Жакъа нилъер заманиялъ нилъеда гьеб бихьуларо. Кинавго чи ругьунлъун вуго печатать гьабурал тӀухьдул цӀализе, цонигияв ругьунлъунги гьечӀо, ай гӀемериселха, цонигияв абиялъул магӀна ккола гӀемерисел, жал ругьунлъунги гьечӀо жодоца цӀалулел тӀехь сверун тирун хъван къачӀазе, нилъер умумуз гӀадинан, жиги-жуги кӀвахӀаллъиялъ бусун телефоналсан лъугьула, цинги цо 5 минуталъул вагӀза гьабизе. Цояс гъо бицидал абулеб буго, къулгьу абулев вукӀанилаха дибир. Гьанже цинги дов къус гьарамаха цояс телефон гьадин хъурщизабун реххан, гъосухъ халасан цӀалейлигам. Гьадигам хъурщизабун реххулеб, цӀалулеб, къулгьу алхӀамищ букӀулеб, гьав цояс, дов цоясухъех букӀулевила. Просто нилъ руго жакъасеб къуялъ виртуальный мир баккараб махалъ виртуальный гӀабдалзаби лъугьулелха. Виртуальный гӀабдалзабих. Дица гъов щи абулеб? Дун хвана гьанже. Гурищха? Дун хвараб маха дица васасухъе ирсалъе телефонищ телеб? Philips. Дур ирсул ирс щибха гӀелмияб? Philips. Гурищха? Яги дур ирсул гӀелмияб ирс щиб бугеб? Кьулеб буго iPhone. Гьелдаса сурукъаб жо щиб букӀине цӀаларав чияс? ЦӀаларав чиясул рукопись букӀине ккола нахъе, нахъеги мили-миллионал сонал дуниялалъ баниги нахъе хутӀулеб. Гьеб ккола гӀелму. Нилъ жакъа гӀелмуйилаги абун жагьлуялде улеро. Жагьлуялдеха, дагьдаккун, дагьдаккун нилъер лъимал лъугьине руго щибго лъаларелъун, нилъедаго нилъ лъалелъун кканиги, напсалъ ккезабуниги. Балагье дозул букӀараб гьиммат, къуйнагӀан рагъаниги, имам Шамилица, къуддиса сирругьу, жиндир аскаралъе цӀалулаанила ФутухӀатул Маккия. ФутухӀатул Маккия цӀалулаанила МухӀиддин ибну ГӀарабияс. ЗахӀматаб тӀехь бугониги баян гьабун бичӀчӀизабулеб букӀун батила, къуйнагӀан рагъизеги рагъун. Нилъер щиб бугеб, дагьа-макъаб захӀмалъи гъов чиясда бихьанани, анкьица гъов машгитале къаларо. Анкьицаха. Цинги жиб-жиб къуйил гӀадинан ФутухӀатул Маккия, АбулхӀасан ГӀали Шадилияс крестовый походазде данде рагъулаго, цинги ГӀиззу бин ГӀабдиссалам гьелгун цадахъ жодоца цӀалулаанила Рисалатул Къушайрия, вализабазул къисаби рицулеб тӀехь. Гьеб букӀана гъозул гӀелмуялдехун бугеб гьимматги рукьиги. Гьедин гуребанани, нус-нус, кӀинус-нус, лъабнус-нус, ункънус-нус, щунус-нус, азарго, азаралда хадуб том хъвазе рес букӀани, цохӀо АбулхӀасан ал-АшгӀариясул ШагӀранияс хъодулеб буго, 600 томалъул тафсир бугила, 600 томалъулха. Жакъани цо барашуркаги хъван рукӀула, щи машинада цебе долдолизабил лъаларого бихьиз. Гурищха? Вихьиз. Гьелъ доз гӀелму нахъе тана, ще, исламияб дин буго гӀелмуялда тӀад гӀуцӀараб жо, жагьлуялда тӀад гӀуцӀараб жо гьечӀо. Букьараб общество цебе ккезе кканани, рес гьечӀо гӀелму букӀичӀого, дунявияб рахъалъ цебе ккезе къараниги, динияб рахъалъ цебе ккезе къараниги. Нилъеда бихьана уммат аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жодоца гьеб гӀелму ккураб замания кин Аллагь жал гьарурал, дуниялалъул рахъалъ цере ккараллъунги ва гьединанго динияб рахъалъ цере ккараллъунги. Дуниябияб рахъалъ цере ккеларищ? ГӀусман асхӀабасул заманиялъ, радияллагьу гӀанхуясул замания флот букӀи исламалъул. Школалда малъула Петру Первый вугила Россиялда флот гьабурав чи, сунцерекъа вукӀарав чи Петр Первый. Эбила, цо 400 сон, дагьаб замане цеве. Амма ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанху кида вукӀарав, 1400 соналъ цеве. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Исламияб диналъ чи вачула дунявиябги диниябги лъай тӀалаб гьабиялде, дунявияб щейин абунани, дуниялалъул рукъу гъов малаиклъун гьечӀолъи халабун, жив вукӀине хӀалалаб бацӀцӀадаб куца жинца магӀишат тӀалаб гьабулевлъун, жив гьечӀого вукӀине жакъа гӀемерисел нилъ гӀадин бацӀил яшав хӀалтӀизабулевлъун, гьаниб цо кӀалбан, дуба цо кӀалбан, гъуба цо кӀалбан, жив вукӀине жинда ахур гьабизе лъалевлъунги, гьединанго цоги-цогидал дунявиял амрабазда нахъ гӀунтӀаравлъунги, медицина, тухтерлъи бугевлъунги, инсан сахлъи гьечӀунани Аллагьасе гӀибадат гьабизе кӀоларев вукӀи халабун, кӀоларев вукӀи халабун. Динияб рахъалъги нилъ Аллагьас ракьалде ритӀун вукӀи халабун Аллагьасе гӀибадат гьабиз. Цинги, «Ва ма халакътул жинна вал инса илла лиягӀбудун», Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе жинца инсал ва жинал ракьалде ритӀичӀила лагълъи гьабизе гуруг. Цел гьеб ккола Аллагьас нилъ ракьалда ратиялъе бугеб, нилъеца лагълъи гьаби. Аллагь гьелде хӀажалъун гуро. Ай, тафсиразда хъвалеб ккола магӀал мукъаранати, гӀибадат гьабигун цадахъ, гӀилла абун гӀиллияталъе. Ал-Матуридияздаги ашгӀарияздаги гьоркьоб хилаф бугеб гьениб, гьаниса мурад ккола Аллагьас инсанги жинги ракьалда рижанила инсал-жинал гӀибадат гьабигун цадахъ. ГӀибадат гьабизе ккани лъазе ккеларищ гъоб? Лъалареб гӀибадат жакъа нилъер гӀибадаталда релълъун букӀула. Как бухьулев вукӀула аскӀов цо чи, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин», досул гьаракь рагӀула «гъайрил магълуби валаддаллин» абун. Цебеда гьукъараб заман дарс цӀалулев къагӀидал «Амин илагьуна» гьаниса гьанибе щвезегӀан абун. «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» ва «Мин илагьуна гъайрил магълуби гӀалайгьим». Гьедин гурун тӀугал алхӀам цӀализе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ лъай къварагӀула гӀибадат гьабизе кканик. Жагьилчиясул гӀибадат ШархӀу Сирку гӀайналда хъвалеб буго, ралъдада тӀад бараб мина гӀадинасе жо бугила, цо хӀалхьиялда жиб чӀолареб чӀвачӀвадилев букӀин. Гьелъ жакъа къуялъ бугеб минус буго, ресал рукӀи цо иш буго тӀалаб гьабунгутӀи. ТӀалаб гьабунгутӀи. Дунявияв иш, 90-й годалдаса нахъе нилъеда лъана чанго батӀа-батӀиябха. Воздухал кьабизе лъана, 100 дотациябихъе цинги речӀчӀизе лъана, 50 азар батӀа-батӀияб жо лъана, амма чанго бусурбанчи жакъагицин алхӀам битӀун цӀализе лъаларев. Гьев чиясда ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммадилан цӀар лъей гурунани цӀаруда жанив, гьев чи гьев ккулевищ? Кколарелъидал, гьелъ гӀелму тӀалаб гьабизе ккола, гӀелмуялдехун рукьи букӀизе ккола. Гьелъ цеве заманиялъ гьукъараб букӀиналъ гӀишкъу букӀулан, рукьи букӀулан. Нижеда рекӀеда соларун ниж микьали калсал ругел чи, гирачун вилълъана мунал чурев эмен Хъвартихьунве. Дова вукӀана цӀаларав чи АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун, хадув нижерго вукӀарав мугӀалимги. Дос Иссуда цебе цӀалана кагъат, хадуб нижеда Батараб гъо Фатавал Хъвартихьуни абулеб тӀехьалда жанив Лаваша вукӀарав имамасухъе хъвале. Дос цинги куфруялде гӀадамал гӀунтӀизарулел рукӀун, гьедин букьу-букьухъе чи куфруялде гӀунтӀизавунгутӀиялдалъун хъвараб кагъат букӀана доб. Мунагьал чура Иссуца нижедехунги вуссунавуна, жиндиейила, дир вас, мун гьагъадин гӀараб мацӀги лъалев, гьагъадин хъвазеги лъалев чи вахъизе букьун бугин абун. Эбел-инсул гьиммат кинаб батаниги, гьадалда релълъарав вахъула вас. Гьел Хьаргаби вукӀарав ГӀабдулхаликъ МухӀаммадин абун кӀудияв муридас абулаанила, цо цӀудуб бегӀераб лъимер бихьарама, цо ишт абулеб маха балагьилин эсухъ. Кин? Ишт абулеб мах эбел-инсуца кинаб направленияле гъов витӀулев, гурищха? Шай щулеб бакӀалейищ, цӀар щулеб бакӀалейищ, гӀарац щулеб бакӀалейищ, хъулухъ щулеб бакӀалдейищ, Аллагьги Аллагьасул дин лъалеб бакӀалейищин абун. Гьелъ жакъасеб къуя щуйлаза диплом бугев вас, букьухъе жинда букьараб учебный заведенияле дуниялалъул рукъу лъугьине кӀулевги вукӀадго, маян бусун варагӀ-такъва бугев гӀалимасда цеве лъурав эмен гьесда абиз бегьула вогьин абун. Жакъа нилъер гьаб хӀал букӀула, рихьизарулел жал дура гьанир интернеталъ, гурищха? Гьев эмен вуго вогь эмен. Цинги гьев вуго кутакаласан цӀудурав чиги. Гьеб абуна МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, живги вачун, гьитӀинав гӀулухъанчи эмен вилълъанила ХӀасан ХӀабанакиясул мадрасалда лъез. ХӀасан ХӀабанакиясул мадрасалде жив лъезе живги вачун улаго, нухда жодода ватанила нух лъухьулев чиха. Нух бацӀцӀад абулев чи, Иссуца жинда абунила: гьанив балагье, дир вас, дуе гьаб дуниялалъул рукъу талихӀги, Аллагьасда цебе тӀадегӀанлъиги дуе букӀараб анани гьаб хӀалтӀудалъун, жакъа жив гьасда аскӀов мунги тун рукъуве нахъвуссизе вукӀан. Жинда, дир вас, дуе талихӀги, тӀадегӀанлъиги гьаб гӀелмуялда жаниб гурони бихьулев гьечӀо, гьелъулев жинца мун гъувайин абун. Ва жинца бицулебги ккола, анлъуйищ, анкьуйищиле сун бараб маха жинца цо херай мадугьали хъигей гӀадамалдасан цӀаланила Къуръан, ай, рагӀалде щвезабунила Къуръан, гӀемерав вухиялъ Иссуца жинда лъаларила, цинги лъабгойищ, анлъуйищ, дида гьабсагӀат рекӀеде гьечӀо, меседил гъурущ Аллагьас, цинги монетаби гъой гӀаданалъе кьунила, жинда лъалила Иссу рукъу гъов жиндиего гъоб букӀичӀеблъи, жиндиего нахъе жо гъос течӀеблъи. Гьединаб гьиммат умумузул бугеб маха лъугьула рижалал, бихьинал лъугьула. Амма цинги чанго чи вуго вас цӀалулев вуго мадрасалда, лъабго моцӀалъ рукъу вачӀараб махалъ гӀодов чӀезе толарев дов факъир, анив витӀун, дова витӀун, гъова витӀун, гъов ци абун, дов ци гьабун, гъов ци гьабун, хутӀарабги гъов васасул аппетит бижизабулеб гӀарцудехун, цинги цо кӀиго-лъабго соналасан дова тула Хасавюртала контейнерги лъун дова вичарулев, цо хадуб кӀиго-лъабго соналасан цо бечеде къурулаги щун ятула гъосие, кӀиего ягъуле чӀужуялда гьоркьов ккун бетӀер сверун авги ватула, халчама гьабун агӀули ассейлигам. Халчама гьабичӀо гъосе, Иссуцаги эбелалъги малчама гьабуна гъосе. Гьелъ гъол лъимал жодорго руслу абула гӀарабаз, жодорго рахънисан ине тезе ккола умумуз. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелдаго цадахъ гъозие валагьулев учительги вукӀине ккола варагӀ-такъва бугев. ЦӀаларав чийилеги абун цӀар бугев цо бихьин ХӀамидасго гъов тараб махалъ, умумуз абула, асулги довго кӀакӀач вахъанин абун. Белищ гьединан? Бегьуларелъидал, балагьизе ккола кӀалзухъ гуро, варагӀги, такъваги, малъиги, нагагьлъун жив хваниги жиндир бакӀалда эменлъун чӀезе бужаравлъун вугев цӀаларав чиясда аскӀов. Гьеб буго Жалалуддини СуютӀияс МугӀиду-нигӀам абулеб тӀехьалда хъвадулев вугев, умумул жодор лъималазе ралагьилила варагӀ-такъва бугев учитель. ШагӀранияс хъвадулев, учитель нахӀвист вуго, нахӀвист лъугьула гъосул, факъигь вугони факъигь лъугьула, суфи вугони суфи лъугьулила, политик вугони чӀандаги гьабулев политики лъугьинаха гъосул, питна гурони тӀукӀа жо гьечӀеб. Хасго жиндир гӀакъида битӀарав вукӀизе кколилаго. Ще, учителасда бараб жо гӀемераб букӀула, чанги тӀалиб буго учителас жив мекъияб нухалде цӀикӀкӀун валлагьизавурав. Гьелъ нецц, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц гьабула, жакъа къоялъ щвезегӀан нижеда аскӀов цӀаларал чагӀи цониги я ИГИЛалде инчӀел, я МИГИЛалде инчӀелха. Щегурелъидал, нилъеца хьагиниб гьабураб чурпада релълъараб букӀула гъолдасан бахъулеб махӀги букӀинарищха? Кинаб махӀ нилъеца гъуба жанив гьабуниги, гъов халкъалда цинги ха гьуркьуб загьирлъичӀого букӀуларо. Гьеб цоги нилъее гьанисан къварагӀараб жо. Гьелъ кинабниги гьукъараб жо бокьараб бокьулеблъун букӀиналъ, гьелъ нилъеда бихьулеб буго цебе букӀараб аппетит ва гьеб аппетит къварагӀун нилъее нахъ буссизабиз. Гьеб гьечӀунани, нилъ рукӀула машгитал берцинал, мадрасаби берцинал, амма кӀудияб бетӀералъул мисалалда, амма бетӀералда лъабго хъитӀараб рас гурони тӀукӀа жо гьечӀеб тӀехӀаб. Нилъее тӀехӀаб кӀудияб бетӀер гуро къварагӀун бугеб, нилъее къварагӀун буго гӀалах, амма гӀиял цӀураб. ГӀиял цӀураб гӀалах. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо ва гьелда тӀаде нилъеца кӀварги кьезе ккола. Ще, гъолде нилъеца бачичӀони, дадаккун, дадаккун, дадаккун къимат хун, гъолъула жиндилъ асар хвараблъун. Гъолъул къимат бахизе кканани, цин диниял жалго рукӀине ккола гъолъул къимат жодоца абулеллъун. Мисалалъе босани кин, цӀаларав мутагӀалим вугунани, цо пуланав спортсменасда аскӀов суратги чӀун бахъаралъухъ жиндиего реклама тӀалаб гьабулев, гьелъул магӀна кколаха гьасул уровень гӀодобегӀанаб букӀи, дов чиясул тӀадегӀан букӀи ккеларищха? Цебе замания салатӀиналгицин руххун рукӀулан гӀалимзабазда тӀаде ине щванани. СалатӀинал хӀакимзабицин руххун рукӀулан гӀалимзабигун кӀалъазе щванани. СалатӀинал руххун рукӀулан гӀалимзабигун цо бакӀалде ине щванани. Гьелъ нилъеца цин тӀоцебесеб эргеялда гӀелму цӀалара-цӀалулез гӀелмуялъул къимат тараб махалъ, гъол жалго ккола жодорго къимат жодоца хвезабураллъун. Гьелъ гьеб кинабго бичӀчӀарав вукӀия Жамалуддин Гъумукъиясул рагӀи ккола: «Религиозное знание выше, чем трон царя», абун, динияб лъай гьеб бугила ханасул тажалдаса тӀадегӀанаб абун. Ханасул тажалдаса тӀадегӀанаб. Гьеб нилъеда тарихалъ бихьулеб буго, СагӀид ал-ХӀалаби абун гӀалимчи, Масжидул Амавиялда дарсал кьулев жив вукӀарав. Дос дарс кьулеб хӀалалъулъ Египеталда вукӀарав бетӀер хӀаким, цинги баша абун, гъов вачӀула гъуве жаниве, рехе риччан хӀетӀеги, дарс цӀалулаго, гъос щибго внимание гьабичӀого дарс жиндир цӀалун бачул. Гъоб квеш бихьарав гъов щибгоги абичӀого ула. Цогидал тӀаде рахъун гьаб гьабун, доб гьабун ажиотаж букӀулелъидал. Цинги гъос жиндирго дарс цӀалула сундулго миллат гьабичӀого. Хадуб гъос вазир витӀула жиндирго гъосие гӀадамазда цебе кисай цӀураб гӀарацги бусун гъов кьез. Гъосул хӀал бихьизе, вугищ гъо бусулев, гьечӀищ гъо бусулев, гьадинго жиндиего рекламалъейищ гъос гъов гьабурав, цо ханасда цеве къвакӀаравлъун гьавизе, гьавдав гьавизе, хӀакъикъатала бугищ гъоб гьечӀищин абун лъаз. Гъос гъосдехун абула, гӀадамазда цебе гъов кьулаго, дуца гъосда абейила: «Ман ямудду риджлагьу», хӀетӀе бехе биччалев чияс, «ла ямудду ядагьу», квер жинца битӀуларин абун, гъосухъе нахъе щвезабейин гъобин абун. Гъос абула, цинги гъос гъо бусун вукӀаран, жинца гъосие тамихӀ гьабизе букӀанила, жинца хӀал бихьизе битӀараб букӀанила гъобин абун. Гьеб ккола загьирияб гӀелмуялъул рахъалъ кин къимат гьабулеб букӀараб гӀуламааз. ГӀуламаз, цин гӀалимзабаз жодоцаго гӀелмуялъул къиматги гьабичӀого, цогидаз къимат гьабейин абун логика букӀуларо. Цин дица дир эбелалъул къимат гьабизе ккеларищ, цогидаз дой дир эбел кӀуду гьайизе кканани? Дицаго кӀуду гьаюлари дир эбел, цогидал русу-жамагӀатаз дир эбел кӀуду гьайейилан лъугьи битӀараб букӀинищ? БукӀуларелъидал. Гьеб нилъеда Лъазе кколеб жо. КӀиабилебги, Аллагьасул нух, тасаввуфалъул, тазкиялъул нух, гьебги нилъеда бихьана кин, жиб захӀмалъиялда тӀалаб гьабураб букӀиналъ цебе къимматаблъун жиб букӀар. Нижеда рекӀеда соларо, цо вали-шайихасухъеги ун цо чи вачӀанани, досул дуваса бачӀараб кампетухъалгицин жакъа дир тӀухьдузда гьоркьоб лъуматила баракаталъейилан. Нилъер жакъасеб къуялъ хӀежалде гӀемер хьвадариялъ КагӀба бахъараб, цинги Равза бахъарал пачкаби рукӀула чанги исламский тукабаса къватӀирал мусоралде. Ще? Щегурелъидал дагьда ккун, дагьда ккун, дагьда ккун нилъ ине руго цо переходалде, ахиралда нилъедаго нилъго ратизе ругел загьир гурунани хӀакъикъат гьечӀелъун. Загьир гурунани хӀакъикъат гьечӀелъун. Гьеб нилъ хӀинкъизе ккараб жо жакъасеб къуялъ. Цинги чанги улел рукӀарал ккула рикӀкӀадаб сапаралъ, рикӀкӀадаб сапаралъ улел рукӀарал ккула рилълъун рахчун гьукъараб заманалъ, чанги камилал гӀадамазухъе гъодин улел рукӀарал цере. Гъодин улел рукӀарал руго, нижедаго гьеб чанго бихьаралда релълъун, чанго бихьаралда релълъун. Нуеца халабе гъуба гӀудусан ГӀурибе тӀаде щвезегӀан кагӀан нух бугеб Шамильский районалде щварав чиясда гьеб лъала. Къасе къад инеги бегьулареб, гъура гӀудуса кӀварал, нухги бугеб сухъмахъ нух букьараб бакӀаласан гӀуду уртизе бегьулев, тӀаде щвезегӀан ине кканани къасе сардилъ бигьаяб масарайищ буг. Гьелъ гъозие гъоб къимматаблъун букӀана, къимматаблъун букӀана. ТӀалаб гьабиялда захӀмат бихьанагӀан, инсанасе жо къимматаб букӀун. Нижеего дарс кьулаго Дамаскалда, дура рукӀарал учительзабаз бицулан, кин жодоца цебе дарс цӀалулеб букӀара. МухӀаммад СалихӀ Фарфур абун гӀалимчи вукӀарав вуго Шамалда, досул лъимал жакъаги берарал гӀалимзаби ругел Дамаскалда жанир. Гъосухъа жодоца дарс бусуланила унтун бусада вегун вугев чи гъов, жодор цуяв вукӀуланила гъосул цинги кӀалалда цебе гӀинги ккун гьадигамун чӀун. Гьанже цуяс дарс цӀалуланила рагӀун, бусада вегарав гъос гьечӀеб гьаркьица бигьа гьабун гъолъие комментарий гьабуланила. Цинги гъоб гӀин гъосул кӀалалда цебе ккурас жодое бицуланила гъоб комментария, гьединан цӀалуланила жодоца тӀухьдул абун, жодоца тӀухьдул. Гьеб ккула гьиммат, кӀвар ккула гьеб. Усулу Сарахси абун, берарав гӀалимчи вуго, жиндир заманиялъ вукӀарав ханас жив тӀамула гъуялъул жанив. Гъуялъул жанив тӀамурав заманаялъ, цинги гъосул гъоб гъуялда сверухъ, гъов жив жанив тӀамурав гъуялда сверухъ ракӀарула мутагӀилзаби. Гъол мутагӀилзабаз гъос абурабщинаб жо хъвараб тӀехь ккула бакӀарараб, Усулу Сарахси абун чанго томалъул тӀехь. Гъос пуланаб тӀехьалда гьадин буго, пуланаб тӀехьалда гьадин буго, усулалъул захӀматаб предметги кколеб, Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму кин бусулеб абун малъулеб жо. Гъос гъодинан гъоб хъванщинаб жо бакӀарараб тӀехь Усулу Сарахси, гъос жиб-жиб тӀехьалъе гьабулеб ссылка, гъубасан бицулеб накълу, а, и, у мекъса кколарила, кинабго точно бицулеб бугила гъос гъоб. Точно бицулеб бугил. Гьеб гьиммат ккола. Гьелъ нилъеда бихьула, авалалдасанго кинаб кӀвар букӀараб салафу-салихӀуназул 14 азарго километра туму ал-Имамул Бухарияс хӀадис жинца бакӀарулаго. Гъодинан тӀаде гьиммат кӀвар кьун гурунани, исламалъул иш цебе уларо, уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул, цо жо камун хутӀиларо, гьанже балагьила абун жанивеги лъун, исламалъул гьуку цебе уларо. Айман Сувейд абун чи вуго. Гьев ккола Икъра каналалдасан, рисалаталасан чанги Къуръан цӀализе малъулев чи. 10 сон бана гьесги мутагӀилзабазги жодоца Къуръан жиб-жиб къуй радал сагӀат, 2 сагӀаталъ цӀалун малъулев. 10 сон жиб-жиб къуйил гьеб бакӀалда гӀодукӀун. 10 сон лъугӀидал, гъоб лъугӀиялъул, цинги юбилейищ гъолда абулеб, гъодина цо мероприятие абулаго, Гъол мутагӀилзабаз абулеб бу, жодода тӀуцебесеб къуялъ абун букӀарани 10 сумазе бугин, жодоца абизе букӀаниле бажаруларин абун. Букьараб бажарула инсанасухъ. Букьараб. Гьелъ неца кидаго абула, ракьалдаги вукӀун бусурбанчиясе ругьу буго бажаруларин абизе, космосалде Гагарин вахарамах. Гурищха? Космосалде Гагарин вахарамахалъ ракьалдаги вукӀун бажаруларин абулев бусурбанчиясе хвего лъикӀ гури. Гьиммат, гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс рехсулев Анваралда, жив рогьалил какде тӀаде вахъидал, тараканалъ 336 заход абунила чирхъида аскӀубе хине бакӀал инеха, гӀодобур тун тӀаде бахун, гӀодобур тун тӀаде бахизе кӀоларуго. Жив какдеги нахъвуссидал, лъубе тӀадеги бахун, лъола цебе хина бакӀала чирхъида цебе гӀуду чӀун бугоанлаго, 336 заход тараканалъ абурама, асе къварагӀуму кӀиго заходги абун фатхӀу райз. Гурищха? Ладуниял гӀулумал чвахизе, кинабго асда гӀаде валилъи шайихлъиялъул макъам щвезе, цо кӀиго нуха «Илагьи, анта макъсуди»-ленги абун, гӀемерисел телевизоралъухъги балан. Гьедин бигьаго щулеб жо букӀулар. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гъов Айман Сувайдица абулеб жиндие кидаго заман гьечӀила. Жинца гӀажаиблъи гьабулила заман гӀадада хвезабулел чи рихьидал. 40 суманила жинца МухӀиддин Курди абун Шамалъул бергьарав гӀалимчиясда аскӀов, 40 сун мутагӀиллъун, нилъер 40 суналда жанив цо чи цинги генералиссимус вахъун ватула, щивлего гӀемерал дипломал щун дуе тӀасан ун гӀадамал рихьулареб бакӀалде вахъун ватула, 40 сун бани жинца МухӀиддин Курдиясда аскӀов. МухӀиддин Курдияс 100 сун банила, 98 суналде щвезегӀан тадрисги абунила. Жив анцӀабго къираъ лъалев вукӀигун цадахъ тадрисги абуланила гъос. Гьеб жакъа нилъее бугеб мисал, гьединаб гьиммат бугеб уммат буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кафебахъ, ресторанабахъ кваназе кванан, цинги цо хабар берцинлъиялъе цо кӀиго-лъабго хӀадисги цӀалун, нилъеда лъазе ккола, цере арал умматазе щвараб гӀиззат нилъее кидагоцин щолареблъи, щвезе кканани, нилъ рукӀине кколеблъи дин цебе абун дуниял нахъе абулеллъун, дуниялалъул рахӀат нахъе абун, диналъул захӀмалъи барчи цебе гьабулевлъун, радакьеги вахъизе кӀвахӀаллъанани, Аллагьасе гӀибадат гьабизеги кӀвахӀаллъанани, диналъул вацазда квер чӀвазеги захӀмалъанани, живгоги жиндир хъизаналъул гурони ургъелги гьечӀунани, цинги нилъеда лъазе ккола гьеб бакӀалда я дуниялалъул, я ахираталъул бакъ баккулареблъи. Нилъеда гьеб баккун жакъасеб къоялъ бусурбабазда жаниб бихьулебги гьечӀо, къуйдаса къуйда нилъ ахлакъазул рахъалъ нахъе ккун гуруг. Ахлакъазул рахъалъха. Дун магӀарухъе улев маха тӀабигӀат гӀадамазул батӀаяб букӀана. МагӀарухъа дун гьаниве щвараб маха батӀаяб букӀана, ункъо сунала жанибги тӀабигӀат хисан. Ункъо сунала жанибха. Нуеца халабе 15 суналаса нилъ ине ругеб ямаялъурен. Нуеца халабе гьеб нилъеда лъала жакъасеб къуялъ гьелъул началаби ругел киниг. Жакъа тухум кьибилалда гьоркьоб берцинго кӀалъадулев вац-яц чанатуле. Вац-яц чанатуле. Амма доб цебе заманаялъ вац-яцгӀан хириял чи рукӀинчӀо цоцае. Сунцаха нилъ гъоле рачарал? Дуниялалъ. Дуниялалъ. ЦӀаруца чанги русу буго, бугавул вищулев абун выборалги гьарун жакъаги яц-вацал, цинги нус якьадал гьадин кӀалъаларе. Гьаб рахъалда азул чи, доб рахъалда дозул чиха. Гурищ вугев? Цо русулъ цинги выборал ругел заманаялъ гьоркьов вугев вукӀинарищха дурц, гьаб рахъалда гӀагарав вугев, доб рахъалда вакьа дов чи гӀагарав вугев. Ав дурц вачӀун вуго нилъерав бергьанилаги абун ав къваразул рахъалех. Ав къваразухъ, ав цинги азулги гӀагаравха, дозулги гӀагаравха. Цинги чанги ригьнал руго риххарал гьеб сабаблъун. Риххарал гьеб сабаблъун. Гьелъ неца шукру гьабула, алхӀамдулиллагьин, Аллагьасе рецц, чӀехӀе-чӀехӀиял мажгитазул Имамзабазе выборал гьечӀел, мадрасабазе выборал гьечӀел, плюс тӀаде живго муфтиясе выборал гьечӀеб букӀарани, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун, гьебмаха букӀизе букӀана нокдаун. Нокдаунха. ХӀакъикъаталда нилъее Аллагьас кьураб эркенлъи гьелъие кьураб жуйищ бугеб? Вацлъиги щулалъизе ккеларищ дин биччараб махалъ? Цоцалъ гьуинлъиги букӀизе ккеларищ дин биччараб махалъ? Цоцазда кверчӀвайги букӀизе ккеларищ дин биччараб махалъ? ГӀаданлъиги букӀизе ккеларищ дин биччараб маха? Ригьнал риххунгутӀиги букӀизе ккеларищ дин биччараб маха? ГӀаксалда риххулел ригьналги ругунани, биххулеб вацлъиги гӀаданлъиги бугунани, нилъее гьелъул щиб пайда бугеб? ГьечӀеблъидал. Гьеб жакъа къуялъ нилъ жинда тӀад хӀалтӀизе кколеб жо, нилъеда метерисалани цоги батӀаяб сериалалда ратичӀого рукӀине, цинги цере арал къарнабазул гӀадамал жинда тӀад гӀодулев. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, битӀун бичӀчӀизе, битӀун цинги бицаралда гӀамал гьабизеги. Иншаллагь, «ГӀуламау варасатул анбия» абулеб тема нужее цоги къуялъ цӀализе толеб буго. Канлъи бугеб мах. Нужее гъо цӀалиялъул магӀна дица цебе гьабуна, кукрекалда гӀемерав цӀаларав чи вуго. ЦӀалун лъугӀаралги руго. МухӀаммад ШафигӀ гьанив вуго, ХӀасан МухӀаммадил цинги халъимал гьанир руго. Просто дица гъав кукрекалда бищиялъе сабаблъун ккана гӀемерал мутагӀилзаби нужер рукӀиялъха. Гуруго, нужер гьанив вачӀун вагӀзаялъе нуж хӀажатал рукӀиялъ гуро вугев. ГӀемерисел мутагӀилзаби рукӀиналъ гьезие насихӀатлъун букӀине, цинги гьелъ бищарабу нужер русухъ. Цинги гурунани, гьеб темаялъе чанги Хасавюрталъ чанги русаби руго, цинги нужедасаги цӀикӀкӀун хӀажаталха. ХӀажат бихьун кьезе ккола садакъа, хӀажат бихьун гьабизе ккола кумек, гӀелмияб рахъалъги батӀалъи гьечӀо, батӀалъи гьечӀо. Иншаллагь, хьул буго тӀоцебе дицаго гьелдаса пайда босизе, хадуб цинги нужги рукӀине пайда босулелъун, хадуб цогидазги гьелдасан пайда босизе. Диналъулъ гурони нилъер хвасарлъи нилъее букӀунгутӀиялъ, щиб нилъеца бицаниги. Умумуздалъун чӀухӀунги нилъее хвасарлъи щоларо. Диналдалъун чӀухӀунги нилъее хвасарлъи щоларо. Нилъее единственный хвасарлъи буго диналъ малъараб гьабиялъулъ. «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь». Нужеца Аллагьасул диналъе квербакъани, квербакъи ккола дин ккун гӀамал гьабунани, Аллагьас нужее бергьенлъи кьезе буго. Бергьенлъи кьезе буго, цебетӀей кьезе буго. Гьеб жакъасеб къуялъ нахъе ккараб, гӀодобегӀанлъиялде ккараб умматалъе бищун къварагӀараб жо. Нилъее нилъ ругел ямаялдаса ручӀизе къварагӀанани, тӀокӀалъ нух нилъее гьезеги гьечӀеб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.